السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة الجهل والدياجر. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وهدانا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Yang sama-sama kita muliakan dan yang kita hormati para habaib, para asatidzah, tokoh-tokoh agama, para tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh pemuda, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Semoga perkumpulan kita pada malam hari ini membawa berkah. Semoga perkumpulan kita pada malam hari ini dicurahkan rahmat oleh Allah. Semoga perkumpulan kita pada malam hari ini menjadi sebab Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. Tidak bubar kita dari perkumpulan ini, dari masjid ini, kecuali segala dosa dan kekhilafan kita telah diampuni oleh Allah. Segala hajat kita dunia dan akhirah dikabulkan oleh Allah. Dan semoga kita semua diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah ma'al afiyah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Diceritakan pernah terjadi di zamannya Al-Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Al-Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar ini adalah salah satu anak keturunan Nabi yang mana derajatnya tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau, sidin Al-Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar ini di Hadramaut. Kalau pian pernah mondok dan di pondok ada membaca kitab Sholatul Muqarrabin, itu karangan sidin. Kitabnya halus ya, cuman pembahasan di dalam kitabnya itu mengajarkan kita kayapa sholat supaya khusyuk. Beliau mencontohkan sholat-sholat orang-orang arifin, orang-orang yang dekat dengan Allah itu seperti apa. Itu di dalam kitab Sholatul Muqarrabin. Yang mengarangnya adalah Al-Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar, wali besar. Di zaman sidin, sidin itu punya murid-murid yang disayang oleh sidin. Di antaranya murid sidin adalah Asy-Syaikh Abdullah bin Sumair. Setiap hari hadir di majelisnya Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Murid sidin ini, Syekh Abdullah bin Sumair tadi, 3 hari kada hadir. 3 hari kada hadir di pengajian sidin. Setelah 3 hari datang lagi ngaji. Setelah selesai ngaji, ditakuni oleh Habib Hasan, "Nak, 3 hari kada turun ke mana?" Mun bahasa kitanya tuh. "Telu andau mida mengaji wang kueh." Pahamlah? Pada harapan. Amun kada paham, ada teksnya di bawah sini. 3 hari kada ngaji ke mana? Ada kesibukan apa? Jadi jar Syekh Abdullah bin Sumair, "Iya Habib, ada kejadian yang luar biasa di kampung ulun." Jadi kampungnya ini kada sama dengan Habib Hasan, kampung sebelah. Jar Syekh Abdullah, "Ketika 3 hari yang telah lalu ulun handak hadir pengajian pian, tiba-tiba ada orang datang lawan ulun. Jarnya Syekh Abdullah, tolongi ulun. Abah ulun di rumah tuh garingnya bebangat. Dan sidin minta tolong lawan pian supaya membimbing sidin supaya taubat kepada Allah." Karena orang bahajat, datang ai sidin ke rumah abah yang datang tadi. Dan ternyata memang sakit parah. Amun jar bahasa kita itu, parak banar sudah. Jar Syekh Abdullah, "Ada apa?" Jarnya, "Ulun ini rasanya kada lawas lagi. Coba bimbing ulun, ulun handak taubat." Allahumma sholli ala Muhammad. "Bimbing ulun, ulun handak taubat. Ulun ini semasa hidup banyak menzalimi orang, rancak mengambil hak orang, rancak memanen sawit orang kada bepadah." Wah, ada jua kah di sini? Ulun kira di Pembuang Hulu sana aja. Pokoknya intinya banyak mengambil hak orang. Di antara dosa yang paling ganal, si yang sakit ini gawiannya semasa hidup rentenir. Tahulah pian rentenir? Mautangi orang, amun bayar kena harus belabih. Beutang sejuta, bayarnya sejuta setengah. Amun bahasa orang wahini bebunga. Bahasanya bunga pang, tapi bunganya tambuk. Bunga haram, termasuk riba. Riba termasuk dosa besar. Bahkan cuman ada dua dosa di dalam dunia ini, apabila kita gawi, dapat ancaman perang dari Allah. Kalau dosa lain kadada. Yang pertama, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Yang pertama, siapa yang memusuhi satu daripada wali-waliku, satu daripada kekasihku, jar Allah Ta'ala, maka aku umumkan perang kepada orang tersebut. Jadi jangan macam-macam dengan wali, jangan maiktirat wali, jangan menyambat-nyambati wali, jangan menghina-hina wali kalau pina katulahan hidup-hidup, karena dapat ancaman perang dari Allah. Yang kedua, dosa yang kedua adalah orang yang manggawi riba. "Fa'dzanu biharbim minallahi wa rasulih," jar Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Orang yang menggawi riba, inya kada mau taubat, dia mengumumkan perang dengan Allah dan Rasulnya. Siapa nang bisa beperang lawan Allah? Cuman ada dua dosa ini, jar para ulama, apabila kita gawi, urusannya langsung lawan Allah. Beperang lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inya ni tadi semasa hidupnya menggawi riba. Keliling-keliling. Riba itu kan zalim, mengambil hak orang. Yang 500 ribunya tadi itu nah ampun orang diambil. Itu dosa ulun yang paling besar. Coba pang bimbing ulun kayapa cara taubatnya. Jadi jar Syekh Abdullah bin Sumair, kalau ngarannya menzalimi orang, mengambil hak orang, itu harus dikembalikan. Kalau pernah ngambil hak orang harus dikembalikan. Kalau sudah dikembalikan, baru diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sidin ni masih beisi catatan-catatan nama-nama orang yang pernah beutang lawan sidin tuh. Akhirnya dikiaui anak-anaknya, "Sini nak, ini nah catatannya si Pulan, si Anu nang pernah abah ambil. Hah? Hartanya yang pernah abah ambil, rentenirnya ini kembalikan beratakan, kembalikan kepada orangnya." Akhirnya anaknya tulak, kembalikan, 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 kembalikan. Setelah 3 hari, jar Syekh Abdullah bin Sumair bekisah lawan peguruannya Al Habib Hasan bin Shalih Al Bahar, orang ini Habib meninggal di depan ulun dan kawa mengucapkan syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, meninggal. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Dimudahkan lisan kita untuk mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal. Jadi jar Syekh Abdullah bin Sumair bekisah lawan peguruannya, "Ulun bingung Habib, kok bisa lah orang yang dosanya ganal banar kaitu kawa husnul khotimah?" Tersenyum Habib Hasan bin Shalih Al Bahar. Jar Habib Hasan bin Shalih Al Bahar, "Nak, tahulah ikam sebabnya?" "Kada tahu, Habib." Jar Habib Hasan bin Shalih Al Bahar, "Orang itu yang ikam tuntun selama 3 hari itu, kemudian mati husnul khotimah, dulu pernah hadir majelisku sini. Dan inya hadir di majelisku, kada handak hadir majelis sebenarnya. Inya datang dari kampungnya handak menagih utang orang di sini. Ada orang nang beutang lawan inya, inya datang ke kampungku ini," jar Habib Hasan bin Shalih Al Bahar. Ketika sampai ke rumah orang yang beutang tadi, jar bininya, "Kadada abahnya." "Kemana?" "Lagi pengajian wadah Habib situ." "Lawas kah?" "Oh, kena zuhur hanyar bulik." "Umai," jarnya, "lawasnya." Kada handak rugi. Jarnya, anu, tulak ke sini beongkos, bulik beongkos pulang. Amun kada dapat apa-apa, gasan apa aku datang ke sini? Sudah sekalian aja sudah. "Di mana garang majelisnya?" "Itu nah, parak aja situ." Datang orang ini tadi. Sampai ke majelisnya Habib Hasan bin Shalih Al Bahar, hibak. Hibak majelisnya, kada kawa lagi masuk. "Sudah," jarnya, "duduk di muka lawang situ aja sudah." Sambil beniat amun duduk di muka lawang, nyaman menjagainya. Nang beutang tadi tu nah. "Aku jagai di sini, amun inya keluar langsung tangkap ja lagi sudah." Jar Habib Hasan bin Shalih Al Bahar, niatnya sebenarnya kaya itu. Ketika inya duduk di majelisku, aku ngelihat. Kemudian ketika inya datang, Allah Ta'ala membagi-bagi rahmat. Karena setiap majelis ilmu, majelis maulid, majelis kebaikan, di situ Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmat. Allah Ta'ala lagi bagi-bagi rahmat, jar Habib Hasan bin Shalih Al Bahar, malaikat nah membagiakan tunggal ikungan. Labihan, jadi jar malaikat, daripada dibawa bulik, ni bahasa ulun ja pang. Daripada dibawa bulik, nah, julung lawan nang seikung ni ja nah. Kana inya tadi tu. Nang si rentenir tadi kena. Dari situ, jar Habib Hasan bin Shalih Al Bahar, aku yakin orang itu pasti akan mati husnul khotimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya jar guru-guru kita, hadir majelis ilmu, hadir majelis ta'lim, hadir majelis maulid, itu hadiah yang paling besar. Kalau inya bujur-bujur ikhlas karena Allah, matinya husnul khotimah. Amin. Mudah-mudahan kita seberataan yang hadir malam hari ini diwafatkan dalam keadaan husnul khotimah. Kadada lagi permintaan kita, kita muyak sudah minta dunia. Mulai bujang yang diminta duit tarus lawan Allah Ta'ala. Rizki lancar. Datang lawan tuan guru. Nah, yang disurung banyu, jarnya guru minta bacaakan. Apa jar guru? Supaya rizki ulun lancar. Datang pulang lawan Habib, Habib minta doanya, apa jar Habib? Supaya apa lagi? Lakas bebini. Datang lagi seikung Habib, ulun sudah kawin 10 tahun, balum beisi anak. Doaakan pang supaya lakas beisi anak. Datang lagi ke tuan guru, ulun beisi toko, kayapa supaya toko ulun ini ketuju orang mendatanginya. Itu tarus yang diminta. Sekali-kali pang minta lawan Allah di dalam sujud, ketika bangun tengah malam, ketika dalam majelis ilmu kaya ini, minta lawan Allah husnul khotimah. Itu harga yang paling larang sudah. Muyak minta dunia. Kita sugih, pusing jua banyak orang yang datang. Hah? Beisi walet panen sebulan sepikul, diliati perampok. Minta lawan Allah husnul khotimah malam hari ini, insya Allah. Mudah-mudahan kita seberataan mati dalam keadaan husnul khotimah. Itu yang diminta oleh para ulama. Makanya Imam Haddad, beliau menulis Ratibul Haddad itu di antara doa terakhir yang ditulis oleh beliau di dalam rotibnya apa? Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khotimah. Minta husnul khotimah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpulnya kita di sini minta husnul khotimah lawan Allah dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Majelis maulid yang kita adakan seperti ini dikatakan oleh Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi di dalam perkataan beliau, jar sidin, tidaklah maulid Nabi dibacakan di dalam masjid, di dalam musala, di dalam langgar, di dalam kampung, di dalam rumah, kecuali tempat tersebut akan dijaga oleh Allah Ta'ala setahun yang akan datang daripada segala bala dan musibah. Jadi maadakan acara maulid kaya ini maundang rahmat Allah dan kita akan dijauhkan daripada segala bala dan musibah. 2 tahun kita dielangi acil corona. Tahu di sini kawa jua kah bemaulitan? Masih kawa lah? Oh, berarti kada sampai acil corona ke sini. Alhamdulillah wadah ulun di Pembuang Hulu kada jua. Alhamdulillah sembahyang Jumat masih, sembahyang berjamaah masih, tarawih masih, maulid masih, alhamdulillah. Rupanya acil coronanya kada sampai wadah kita. Kejauhan jua ke sini. Kada sampai. Nah, selama 2 tahun itu kada kawa beribadat, kada kawa memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, di tahun 2022 di mana-mana orang mengadakan maulid. Alhamdulillah. Dan mengadakan acara maulid kaya ini bukan perkara yang dilarang oleh agama. Sebagian kelompok mengatakan, apa buhan ikam tu bemaulitan? Apa buhan ikam tu memuji Nabi? Itu kada boleh, itu bid'ah. Kada. Allah Ta'ala menegaskan di dalam Al-Quran, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Wahai Muhammad, sampaikanlah kepada umatmu, dengan karunia Allah, dengan rahmat Allah, hendaklah mereka bergembira. Disebutkan oleh para ulama tafsir, yang dimaksud dengan rahmat Allah di dalam ayat ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah Kami utus engkau, hai Muhammad, jar Allah Ta'ala, kecuali sebagai mazhar kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam semesta ini. Jadi sesuai yang dimaksud dengan rahmat di dalam ayat itu dan ayat ini serasi. Jadi kita dengan munculnya Nabi Muhammad, dengan lahirnya Nabi Muhammad, dengan adanya Nabi Muhammad, kita dianjurkan, disuruh oleh Allah, "Falyafrahu," bergembira. Kita mengadakan maulid ini bergembira dengan Nabi Muhammad. Ahli dunia bergembira lawan hartanya. Para pejabat bergembira dengan jabatannya. Orang yang beisi mobil hanyar bergembira dengan mobilnya. Orang nang hanyar beisi sepeda motor bergembira dengan sepeda motornya. Nang hanyar bebini himung lawan bininya. Mudah-mudahan yang balum bebini nah lakas bebini. Titikan liur melihat orang nang sudah kawin. Kasian ja pang. Kita doakan mudah-mudahan lakas kawin. Di akhir zaman ini jangan ditunda-tunda. Kita dulu di Hadramaut, di Tarim itu habaib kita, anaknya lelakian itu kadada yang sampai umur 20 tahun hanyar dikawinakan, kadada. 17, 18, 19 dikawinakan. Padahal di Hadramaut kadada melihat bebinian. Takuni ja Ustadz Abdullah nih. Ulun 4 tahun di Tarim kada melihat bebinian. Seumpamanya talihat jua bebinian, hirang berataan. Nang kalihatan matanya aja, itu nang kalihatan. Ada jua nang betutup, kada kalihatan sama sekali. 4 tahun pian kada melihat bebinian, pas bulik masuk pesawat, melihat pramugari, ya Allah, jar ulun nih. Menyana-nyanar kaya Sprite tuh. 4 tahun kada melihat binian, sampai ke rumah sebulan ja, jar ulun lawan abah, kawin. Kenapa minta kawin? Hanyar datang dari Hadramaut, pengajian hingga bebinian. Jar ulun, lakiannya mana ini? Begawi, Ustadz. Jadi kalau sudah siang jam 2 diundang ibu-ibu, ibu-ibu berataan. Mbah itu yasinan ibu-ibu jua, jar ulun, bah kada kuat ini. Ini dari Hadramaut 4 tahun kada melihat bebinian, mun mahadap bebinian tarus nang kaya ini bahaya. Iya kah, jar abah, inggih. Ulun handak kawin. Pokoknya ada kada kah duitnya, pokoknya kawin tu am. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu di Hadramaut belum sampai umur 20 tahun, anak habaib kita dikawinkan. Padahal melihat bebinian kada. Jadi ulun takuni kenapa kaya itu, menyelamatkan generasi, jar. Padahal kada melihat binian. Apalagi wadah kita sini. Jadi jar habaib kita di sana, lebih baik aku mengajari inya begawi ketimbang terjerumus dalam hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Apalagi wadah kita sini, kalau sudah anak tuh bepadah handak kawin, lakasi kawinakan. Itu inya keluar dari lubuk hati yang paling dalam itu. Berarti inya handak kawin bujur. Apalagi nang bepadah itu bebinian pulang. Anak kita binian, bah, ulun handak kawin, lakasi. Jangan ditunda-tunda. Oh, ikam ni masih halus. Jangan. Bahaya akhir zaman. Nang dilihat macam-macam. HP canggih berataan. Ulun lihat sinyal di sini kuat banar. Ulun pernah ke pedalaman Seruyan. Di Seruyan sana pedalamannya paling ujung. Itu kadada sinyal. Ulun 3 hari kaya itu, kaya hidup di manakah kaya itu nah. HP kada kawa dikocek. Sinyal HP aja kalau kadada, apalagi internet. Jar ulun, buhan pian sini aman mata daripada nang haram. Kalau wadah kita sini, oh, kada kawa dijamin. Anak bebinian, jar anak sidin tu nah bebinian, anak rumahan, kada mau keluar rumah, kada kawa diharap jua wahini. Walaupun inya kada keluar rumah, nah, di dalam kamar ba-WA-an lawan lakian sana, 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 sana. Makanya HP anak itu dikontrol, dilihati, apalagi nang masih sekolah. Harus dirazia seminggu tiga kali. Amun kada pian, macam-macam nang dilihatinya. Kadanya Facebook, kadanya IG, kadanya apa lagi? Seberataan ai media sosial tuh. Bebinian bejoget, bebinian betiktokan. Oh, kalau kita kada kita jaga anak-anak kita, bahaya. Bahaya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga keluarga kita. Jaga anak-anak kita dijadikan anak-anak yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perayaan Maulid ini adalah perintah Allah. Bergembira dengan Nabi Muhammad adalah perintah Allah, bahkan ditegaskan oleh Allah taala di dalam ayat tadi. Hah? Falyafrahu, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Bergembira dengan karunia Allah, bergembira dengan Nabi Muhammad, itu jar Allah Ta'ala lebih baik daripada harta dunia yang kalian kumpulkan. Ada orang beisi walet, Pak ai, Bu ai, panen sebulan sepikul. Banyak lah tuh. Banyak kah kada kah? Banyak sepikul 100 kilo. Amun dijual tuh banyak duitnya. Himung kalo tuh, himung, gembira luar biasa. Ternyata jar Allah Ta'ala di dalam ayat ini, acara kita malam hari ini lebih baik daripada sarang walet nang sepikul tadi. Ada orang mendulang, hah? Mendulang dapat sekilo. Mahayal tu jangan alang-alang. Ulun menyambat, pian maaminakan, kaitu aja sudah. Mudah-mudahan waletnya panen sepikul. Tapi jangan kada ingat lawan ulun, ulun nang doakan malam nih. Mendulang dapat sekilo. Banyak kalo tuh. Ternyata jar Allah Subhanahu wa taala, maulid kita malam hari ini lebih baik daripada itu. Lain jar ulun, jar Al-Quran. Percaya kada lawan Al-Quran? Bekapiran amun kada percaya lawan Al-Quran. Pian akan lihat keutamaannya, keistimewaannya apabila pian masuk kubur kena. Yang dipikirakan tuh kubur tuh dipikirakan jua. Jangan masa depan, masa depan, masa depan. Masa depan kita nang sebujurnya itu masuk ke dalam kubur. Amun kada pian beduhulu ulun bedudi, atau ulun bedudi pian beduhulu. Antara dua tu aja sudah kita siapakan lah. Kadang-kadang kita ini kalau masalah dunia, rumah, masya Allah, mewah, mentereng, lengkap di dalamnya. Apakah kita pernah menyiapkan kuburan kita? Sebagian orang-orang soleh, mereka menyiapkan kuburannya luar biasa. Ulun ada bisi guru di Banjar situ. Kada ulun sebutkan namanya. Sidin wayah ini nah sudah menyediakan kuburan sidin di higa rumah sidin gitu, di tabuk sidin surang. Setiap hari amun sidin ada di pondok tuh, setiap hari sidin masuk ke dalam kuburnya itu baca Al-Quran. Jadi jar sidin bakisah lawan ulun, aku sudah menyiapakan kuburanku. Aku bacakan Al-Quran di dalamnya. Karena semua tempat ini kalau kita bawa beribadah jadi saksi kena, apalagi kuburan. Pian sudahlah menyiapakan kuburan, atau kada usah melobangi kuburan dulu. Pian cagaran bakubur di mana? Atau menulis wasiat. Makanya jar Nabi itu menulis wasiat itu sunnah. Siapa yang meninggal dan wasiatnya ada di bawah bantalnya, maka orang tersebut meninggal dalam keadaan mengerjakan sunnah. Kuburku di sini. Hah? Kuburku di sini. Yang memandiakan aku si ustadz, si guru ini. Duitku separo kusumbangkan ke sini, kuwakafkan ke sini. Ada lagi sebagian orang-orang soleh itu kafannya sudah disiapkannya. Ulun ingat almarhum nini ulun sorang, nini almarhum beberapa tahun sudah meninggal dunia. Setiap ulun beelang sidin, sidin membongkar kafannya. Ini nah jar sidin, cu, kafan ampun nini, nini andak di sini nah di lemari. Dan kafan sidin itu setiap sidin mengaji diampar sidin, diduduki sidin, baca Al-Quran sidin di atasnya. Apabila tangah malam sidin batahajud, diampar sidin, sembahyang sidin di atasnya. Jar sidin bawasiat, bapander lawan ulun, lawan anak-anaknya, apabila aku mati kena, jangan pakai kafan yang lain, pakai ini. Kenapa ni? Ini sudah kubawa baca Al-Quran, tahajud, ibadah kepada Allah. Pernahlah kita menyiapkan itu? Amun nang baju nang ini, setiap bulan memikirakan baju sidin. Apalagi internet nah, ada orang jualan online, bagus banar gamis nih, bagus banar kupiah nih. Yang dipikirakan itu tarus. Pakaian yang dibawa ke dalam kubur itu nah, nang tiga lapis nih itu nah, sudah dipersiapkankah balum? Makanya jar Nabi, "Aktsiru min dzikri hadimil ladzat." Perbanyaklah untuk mengingat sesuatu yang meruntuhkan, merobohkan kelezatan. Apa itu? Al-maut, yaitu kematian. Atau pian bulik dari majelis ini, masuk ke dalam rumah, handak guring kena, matii lampu dalam kamar, nah kadap. Jadi jar pian, "Aku kayapakah aku di dalam kubur kena lah?" Pernahlah bapikir kaya itu? Kada harapan. Mudah-mudahan kita diberikan taufik dan hidayah. Masih anum ulun ustaz ai, kadada bapilih anum tuha wahini. Apalagi di zaman wahini makanan kita sembarangan. Nang umur 30 sudah diabetes. Nang umur 35 sudah asam urat. Nang umur 40 apalagi. Nang umur 50, ya Allah, kada tapi kawa bejalan lagi. Amun orang bahari tuha-tuhaan tu kuat. Bejalan sekilo, 2 kilo sampai 10 kilo kuat ja. Mengangkat mesin dumping tu lah kuat orang bahari. Amun nang wayahini sakit pinggang. Orang beselamatan di situ aja nah, tetangga kada mau bejalan, apa, bemotor. Iya kalo? Iya ai. Jadi kada anum, kada tuha wahini. Ada nang lagi kekanakan, umurnya masih 12 tahun. Hah? Sudah kana diabetes. Apa minuman pop es? Hah? Apa minuman nang manis-manis kadada manfaatnya gasan awak, merusaki awak kita. Jadi kita harus persiapkan, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi majelis kaya ini, insya Allah kita bawa gasan sangu kita mati. Kita bawa gasan sangu kita masuk ke dalam kubur. Supaya ketika meninggal dunia, Nabi Muhammad yang datang menjemput kita. Ketika kita masuk kubur, Nabi nang maingkuti badan kita. Itu yang kita harapkan. Orang wayahini kurang, mahabbahnya dengan Nabi Muhammad kurang. Kalau kadada acara-acara maulid kaya ini, bahaya kita ini. Kalau kadada acara-acara Isra Mi'raj, bahaya, kada kenal dengan Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad sudah menegaskan, apa jar Nabi Muhammad, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Tidak sempurna iman kalian, jar Nabi. Mida sempurna en iman ketuh, sehingga aku lebih dia cintai daripada dirinya sendiri. Lebih dia cintai daripada anaknya. Lebih dia cintai daripada orang tuanya. Lebih dia cintai daripada sekalian manusia. Jar ulama, kenapa Nabi menyebutkan diri, anak, orang tua, dan seluruh manusia? Disebutkan oleh Nabi satu persatu. Jar para ulama, kita ini cinta lawan diri kita luar biasa. Kada sanggup paan kita diri kita ini sakit. Tainjak duri ja kita hamuknya minta ampun. Memanen sawit, tasipak dahan sawit, ya Allah. Bulik ke rumah memamai lawan bini. Jangan diingkuti, jangan diingkuti. Sakit ini lah, sakit, sakit tahu lah. Jar bini, ulun nang mangaluarakan durinya tu. Sakit bungul ai, jarnya. Kada mau, dijapai orang ja kada mau. Saking sayangnya lawan dirinya. Karena kecintaan kita lawan diri kita ini kada kawa ditakar-takar, sudah cinta banar tu pang sudah. Makanya jar Nabi, Kada sempurna iman kita kecuali kita mencintai Nabi itu nah, melebihi kecintaan kita lawan diri kita sendiri. Belum beriman kita kalau cinta lawan diri masih melebihi cinta lawan Nabi Muhammad. Makanya Sayyidina Umar ketika datang lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jar Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, ulun ini mencintai pian melebihi daripada segala-galanya kecuali diri ulun." Apa jar Nabi? Jar Nabi Muhammad, "La yakmulu imanuka ya Umar." Kalau ikam keadaan ikam kaitu, wahai Umar, iman ikam kada sempurna. Kada sempurna. Padahal Sayyidina Umar nang dikatakan oleh Nabi, "Ma salaka Umaru fajjan illa salaka syaitanu fajjan akhar." Sayyidina Umar itu amun sidin bejalan, kemudian hantu handak lewat jalan situ jua kada wani. Bahkan di dalam riwayat lain, ngeliat bayangan Sayyidina Umar aja bukah syaitan. Makanya kita bahari, orang tua kita bahari, kai-kai kita bahari, apabila kita beisi anak halus panangisan di rumah, tengah malam benangisan, disuruh menulis di jendela nama Sayyidina Umar, Umar Al-Faruq. Tulis pakai spidol kah, atau orang bahari pakai kapur gasan menginang, tulis di jendela, tulis di pintu. Kenapa? Syaitan takutan ngelihat nama Sayyidina Umar. Itu Sayyidina Umar sana, lain Umar yang ini, lain. Itu Sayyidina Umar, sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau syaitan aja bukah dari bayangan sidin, kayapa imannya kira-kira? Ketika sidin menyatakan bahwa cinta sidin kepada diri sidin masih melebihi cinta kepada Nabi Muhammad, jar Nabi Muhammad, "Belum sempurna iman ikam, wahai Umar." Akhirnya Sayyidina Umar berpikir. Kemudian sidin bepadah pulang lawan Nabi. Jar Sayyidina Umar, "Sekarang ya Rasulullah, kecintaan ulun lawan pian melebihi kecintaan ulun lawan diri ulun sorang." Apa jar Nabi? "Al-an ya Umar. Al-an ya Umar, sekarang wahai Umar. Yakmulu imanuk, sempurna imanmu kepada Allah Subhanahu wa taala." Disebutkan oleh Nabi di dalam hadis ini tentang diri, karena kita mencintai diri itu melebihi segala-galanya. Bahkan bini kita aja kita kalahkan. Yang penting aku nyaman dulu, biar am orang lain. Yang penting aku dulu nyaman, biar am dingsanakku. Yang penting aku dulu nyaman, biar am tetangga. Cinta kita kan lawan diri kita luar biasa kayak itu. Nah, mencintai Nabi Muhammad harus melebihi itu. Kemudian yang kedua, jar Nabi, mencintai Nabi Muhammad itu harus melebihi kecintaan kita lawan anak-anak kita. Bu, Bu, guringan kah sudah? Balum. Ulun jauh-jauh mendatangi pian, pian guring. Balum. Setengah jam lagi. Mun kemalaman ulun bulik jauh banar. Pian nyaman ja di sini. Ada begayaan ja. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayanglah lawan anak, Bu. Sayang. Cintalah. Cinta. Oh, ibu ini, seorang ibu ini cintanya lawan anak luar biasa. Anak menangis tengah malam, bangun. Anak garing, sanggup ja kada beguringan. Anak minta apa aja dikabulakan, walau kada bisi duit. Walaupun tautang lawan orang, yang penting anak senang. Anak handak sekolah ke sini, dikabulakan, walaupun inya kada sekolah. SD aja kada tamat. Yang penting anakku jadi orang nang berguna. Cinta luar biasa. Dan kecintaan lawan anak itu keluarnya dari lubuk hati yang paling dalam. Dari dalam hati sana. Senakal apapun anak kita, kadang-kadang orang tua tuh membela walaupun anaknya salah. Anak masuk pesantren, dipukul oleh ustadznya, datang kuitannya. Aku di sini maantar anak gasan dididik, jangan dipukul. Padahal anak kayak apa? Nakal banar. Sampai ustadznya, peguruannya kada kuat dipukul. Lapor si anak, "Ma, ulun dipukul ustadz." Datang kuitannya. Nang hanyar-hanyar ni ustadznya masuk penjara. Gara-gara dilaporkan oleh santri kepada polisi, gara-gara memukul inya. Padahal inya jua nang nakal keluar pondok malam-malam, sekalinya ke diskotik. Bulik dijaga ustadz, ditempeleng sidin. Esoknya manelpon am lawan kuitan. Makanya Bapak Ibu, apabila anak pian di pesantren, nah, kemudian menelpon, melaporakan nang macam-macam, jangan langsung dipercayai. Konfirmasi dulu, jar orang wayah ini nih. Ulun subhanallah mondok dulu di Banjar, di Al-Falah 7 tahun. Selama 7 tahun ulun kada pernah nelpon kuitan nang macam-macam. Dulu memang kadada telpon pang. Ya intinya kada pernah lapor macam-macam lawan kuitan. Kekanakan wahini masuk pesantren, anu Ma, makanannya kada nyaman. Ulun 7 tahun makan iwak karing. Kada pernah laporan lawan kuitan. Di Al-Falah tuh bahari setiap pagi iwak karing. Jar ulun tamat dari Al-Falah nih, amunnya mati kada hancur dalam kubur. Kenapa jar kawan? Kebanyakan masinnya sudah di awak. Inya ada kisah orang meninggal sudah 10 tahun kada hancur dalam kubur. Jadi ketika dibongkar handak dipindahakan gara-gara peluasan jalan, kada hancur. Kada hancur kisahnya tuh. Jadi ditakuni orang apa amalan sidin, kadeda jar. Tapi sidin ini begawi di pelabuhan. Setiap hari maangkat uyah. Rupanya uyah tuh meresap dalam awak sidin. Pas mati kaya iwak wadi kada hancur. Itu kisah bujur kan, kisah ngeramput ustadz, kada tahu lagi ulun sudah. Itu kisah orang. 7 tahun intinya di Al-Falah bahari di Banjarbaru situ makan iwak karing kadada pernah laporan lawan kuitan. Nasinya karas kada pernah jua. Alhamdulillah ulun 7 tahun kadada telintas dalam hati handak ampih mondok. Kada pernah, alhamdulillah. Mudah-mudahan anak-anak ulun kaya itu jua. Ini ada sebagian santri hanyar sebulan bulik am. Kenapa jar ulun bulik? Mandi berabut ustadz ai. Jar ulun, memang kaya itu am sudah di pondok tuh. Apabila ikam berhasil sebulan, 2 bulan sampai setahun, oh sudah merdeka. Kada usah bulik mauyuhi kuitan di rumah. Kuitan tuh kalau sudah anak masuk pesantren tenang hati sidin. Iya kalo, ini yang anaknya di pesantren tenang hati, guring nyaman, begawi nyaman. Tapi kalau sudah anak di rumah, apalagi wahini yang diingkuti HP ja, sampai mengikuti HP itu khusyuk banar. Khusyuk, orang mengiau kada mendangar, kuitan mengiau kada mendangar, orang lewat di higa kada tetahu, saking khusyuknya. Makanya ulun dulu heran ketika belajar, termasuk kitab Sholatul Muqarrabin tadi. Orang bahari itu ketika sembahyang khusyuk luar biasa. Sampai diriwayatkan, kita dulu di Hadramaut dikisahkan oleh guru-guru kita, ada satu orang habaib, habib, nya batis sidin tuh handak diamputasi, handak dipotong karena sebuah penyakit. Jadi handak dipotong orang, sebelum dipotong, dioperasi, handak dibius. Ketika handak dibius, jar sidin, amun dibius tuh berarti aku kada sadar lah. Inggih, jar dokter. Jar sidin kada mau. Loh, kayapa? Batis pian ni amun kada ditatak tambah buruk, menjalar ke anggota yang lain. Jar sidin, apabila aku dibius kada sadar, aku kada kawa zikir kepada Allah. Ya, kayapa am solusinya? Jar sidin, buhan ikam operasinya pabila? Esok pagi, Habib. Nah, kaya ini aja. Aku biasanya kalau jam 8 sampai jam 9 itu sembahyang duha. Sembahyang duhanya sidin lawas, membaca 10 juz Al-Quran. Nah, jar sidin, apabila aku mulai sembahyang, aku kena sembahyang di kursi roda. Sembahyang aku, aku mulai dalam sembahyang, baca Al-Quranku, tatak ja batisku. Huh, kayapa? Ayu ja, tatak ja. Esoknya sidin diandak di atas kursi roda, mahadap kiblat, sembahyang, Allahu Akbar. Ketika sudah Allahu Akbar, bubuhan dokter ni manataki batis sidin. Begarak sedikit pun kadada. Bebius kada. Jar guru kami Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, itu saking tenggelamnya di dalam sholat, khusyuk luar biasa. Jadi ulun bepikir, kaya apa yu orang sembahyang sampai khusyuk kaya itu? Pertanyaan ulun tahunan itu terjawab di zaman sekarang. Apa jawabannya ketika ulun melihat kekanakan main HP? Coba pian lihat kekanakan kalau main HP, saking khusyuknya, coba lihat. Kalau sudah mingkuti HP nah. Main apa jar kekanakan wahini? Hah? Mobile Legend. Itu dikiau kuitan kada mendangar. Ya kalo? Jangan pepura kada tahu. Ini banyak nang main game nih. Kalau sudah main, nah, dikiau kuitan, hei, kada mendangar. Dikiau mama, oh, kada mendangar. Kawan lewat di muka pun kada tahu ini siapa yang lewat. Saking khusyuknya main HP. Jar ulun kaini rupanya orang-orang soleh dulu itu kalau inya sembahyang. Kawa lah kira-kira sembahyang kaya orang kaya itu? Ada contohnya loh. Kalau handak tahu kayapa khusyuk dalam keadaan sembahyang, takuni nang lawan buhan nang rancak main game tuh, kayapa ikam tuh ketika khusyuk tuh? Pokoknya fokus lawan itu, matanya lawan itu, pikirannya lawan itu. Sampai ulun lihat kekanakan, tangannya, jempolnya ini ganal banar, saking rancaknya maingkuti HP. Maka kekanakan wahini, ya Allah, kalau sudah diambil kuitannya HP, baguling-guling kaya orang kesurupan. Alahan daripada kesurupan jin lagi. Jin HP ini luar biasa, pian. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga anak-anak kita. Itu khusyuknya orang di dalam sholat. Nah, orang di Hadramaut kaya itu. Ketika sembahyang khusyuknya luar biasa. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali lagi, cinta kita lawan anak itu dari hati yang paling dalam. Jar Nabi, ikam mencintai aku harus melebihi kecintaan ikam lawan anak ikam. Kemudian yang selanjutnya, jar Nabi, harus melebihi kecintaan ikam lawan kuitan. Ada apa dengan kuitan? Kenapa disebut oleh Nabi di dalam hadis ini, kita mencintai kuitan itu bercampur dengan ta'zim? Apa itu ta'zim? Ta'zim itu penghormatan, pengagungan. Kita ini bisi kuitan, cinta kita lawan kuitan itu campur dengan pengagungan. Contoh pengagungannya, kita dilajari bahari itu lawan guru, kalau lewat depan kuitan menunduk, ya kah? Bejalannya begemet, salaman lawan kuitan itu dicium nah, dalam, luar, bolak-balik. Walaupun tangan mama tu bawa acan, cium aja sudah. Bolak-balik. Jar ulama kita, kalau mencium sebelah dalam, itu mengambil keberkahan kuitan. Nih, sebelah dalam dicium, itu mengambil keberkahan kuitan. Kalau mencium bagian luar, mengagungkan kuitan. Cium bolak-balik. Makanya ada di Tarim itu Al Habib Hamid Umar Hamid. Beliau itu dapat karomah ketika ziarah ke Madinah. Dulu kan ziarah ke makam Nabi itu kada kaya wahini sambil lewat-lewat gitu aja. Bahari itu duduk behimat di muka makam Nabi. Kaya kita ziarah para wali-wali itu nah. Al Habib Hamid Umar Hamid ini ketika datang ke makam Rasulullah, melihat jemaah sudah hibak, sidin duduk paling belakang. Paling belakang duduk. Tiba-tiba si penjaga makam, dulu yang menjaga makam Rasulullah itu bukan orang-orang biasa. Membersihkan makam Nabi, menghidupkan lampu di dalam hujrah Nabi. Ketika orang asik ziarah, si penjaga makam ini mendengar suara dari makam Nabi, jar Nabi, "Mana cucuku Hamid Umar Hamid? Aku handak melihatnya." Jadi si penjaga makam ini datang kelawan orang nang ziarah tadi di saf pertama. Adakah nang di sini ngarannya Hamid Umar Hamid? Kadada. Datang lagi ke sop kedua, ketiga, keempat, sampai ujung sop. Beliau duduk paling ujung. Jar penjaga makam, penjaga makam ini, adakah di sini ngarannya Hamid Umar Hamid? Ulun. Dari Hadramaut? Iya, ulun. Ayo maju ke depan, ikam nang memimpin ziarah karena kakekmu ingin melihatmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini kan karomah. Tahu pian dari mana karomat itu beliau dapatkan? Diriwayatkan beliau itu adab lawan kuitan bini luar biasa. Lawan mama itu luar biasa. Sidin kalau duduk di hadapan mamanya, kada wani maangkat kepala kaitu, tunduk. Bahkan diceritakan apabila ada lalat nih hinggap di muka sidin, kebetulan kuitan ada di hadapan, kada wani mengibas lalat, kada wani. Kenapa? Takut ketika dikibas lalat pindah ke muha mamaku, aku durhaka amun kaitu. Kalau sudah bahadapan lawan kuitan, sudah bapandir, handak keluar dari rumah, beliau kada wani langsung berdiri membelakangi kuitan langsung keluar, kada wani. Apa yang dilakukan oleh sidin apabila sudah tuntung lawan kuitan? Nah, sambil duduk mundur sampai ke depan pintu. Kalau sudah sampai depan pintu, hanyar wani sidin berdiri, kemudian meninggalkan orang tuanya. Karena adab, karena bakti lawan orang tua, dapat karomat. Makanya kalau kita masih bisi kuitan bini, ya Allah, hormati. Makanya ulun dapat amanah dari peguruan, padahi jar sidin kekanakan nang wayah ini supaya baadab lawan mama, baadab lawan abahnya. Walaupun abah itu kada tamat sekolah SD, mama kada tamat sekolah SD, hormati, muliakan, cium tangannya setiap hari. Kalau bisa cium batis sidin. Ada lagi amalan kekanakan ai. Ini amalan waktu kita di Al-Falah bahari ada bisi peguruan. Jar sidin, handaklah ikam pintar? Handak guru ai, handak ustad. Pahapalan, inggih. Ini kan handak liburan Ramadan, jar sidin. Biasanya mun bulan puasa kan libur bulik. Kena apabila di rumah amalakan ini. Apa guru? Apa ustad? Apabila kuitan ikam baudu tu nah, tanai di bawahnya tu, andaki ember, andaki baskom. Bakas sidin baudu nang masuk ke ember, ke baskom itu, apalagi bakas batis sidin. Suruh bebasuh pang dulu, kalau pina ada tahi cacak di bawah batis sidin. Pokoknya batisnya tu, ketika membasuh, ketika baudu, diambil, jar peguruan. Bawa mandi. Kalau bisa lagi diminum, itu lebih harat daripada ikam minta banyu lawan guru. Ikam minta banyu lawan habib, ikam minta banyu lawan ustad, banyu nang itu lebih hebat. Ulun amalakan. Makanya sampai wayah ini ingat masih itu pesan sidin. Bahkan apabila handak bebulik ke pondok, aqua ganal kaini nah, itu bakas wudu kuitan. Ulun bawa, masukakan ke kotak, andak di asrama, apabila handak tulak sekolah, minum dulu setagukan. Banyu apa tu jar kawan? Pina ada rambut-rambutnya. Bediam ha jar ulun. Apa garang? Oh, ini banyu kuitan, banyu wudu kuitanku. Oh, dari mana? Ya, peguruan memadahakan, ikam pang di kelas guring aja. Kada mendangar peguruan memadahakan. Itu luar biasa itu. Atau pian beisi anak nang kada tapi mendangar tu nah. Nakal. Kadang-kadang kan datang lawan tuan guru, lawan habib, lawan ustad, "Ustad, anak ulun ini nakal banar, kada tapi masuk nasihat." Amun ustad ini membaca doanya kada tapi ikhlas. Mun sidin handak bulik, tiup-tiup sidin ja. Apalagi kada baamplop. Kada begayaan ja itu. Tapi kalau sudah kuitan, kuitan itu hebat. Coba ja pian. Kada usah bepadah lawan anak. Nang nakal tu nah, gawian melempok. Komik nang dimakan. Hah? Apa-apakah lagi, bensin nang dihirup. Kada kawa dinasehati ustad, mandii lawan banyu wudu pian. Tapi catatannya kuitannya sembahyang dulu. Kayapa handak baudu amun kada sembahyang? Kuitannya sembahyang, mandii anak tu nah, ho. Pakai banyu wudu mamanya. Minumakan banyu wudu mamanya lebih afdol daripada ustad. Lebih afdol daripada habib. Lebih afdol daripada tuan guru. Wudu kuitan. Ini ulun padahakan malam. Wudu kuitan khususnya mamanya. Mudah-mudahan diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mencintai Nabi itu dengan pengagungan, hadirin hadirat. Makanya kita kalau menyebut nama Nabi Muhammad, jangan Muhammad, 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 kaya kawannya. Tambahi di mukanya tu nah, Sayyiduna Muhammad. Tambahi di mukanya tu nah, Nabi Muhammad. Menyebut Rasulullah, Rasulullah, itu ngarannya adab. Makanya kalau kita baca di kitab-kitab bahari, apabila menulis sholawat di belakang nama Nabi atau sholawat biasa, kita singkat, itu hukumnya makruh. Rancak kalau peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallamnya disingkatnya saw. Banyak kalau SAW, makruh itu. Kalau bahasa Arabnya tuh sol'am. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, itu hukumnya makruh. Jangan disingkat. Kenapa diajari oleh ulama kita kayak itu? Untuk mengagungkan Nabi Muhammad. Orang wahini banyak yang kada mengagungkan Nabi Muhammad. Mengaku mengikuti Al-Quran Sunnah jarnya. Tapi menyebut ngaran Nabi Muhammad, Muhammad, Muhammad. Bahkan pernah viral beberapa tahun yang telah lewat, salah satu ustadznya itu bepadah jarnya, Nabi Muhammad itu baharinya sebelum diangkat jadi nabi dan rasul sesat jua. Muhamu. Itu ngarannya kada baadab lawan Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad itu maksum. Sebelum diangkat menjadi nabi dan rasul pun dijaga Nabi Muhammad. Pernah Nabi Muhammad itu ketika masih di Bani Sa'ad lawan Sayyidah Halimah As-Sa'diyah, ada di kampung tetangga parak Bani Sa'ad itu, amun bahasa kita wahini orang bedangdutan. Orang bedangdutan. Jadi jar kekawanannya, kita ke kampung sebelah yuk malam nih. Ada apa? Jar Nabi Muhammad. Jar kawannya, orang rami di situ bejogetan. Kita menonton yuk. Malam pertama kada mau Nabi, nolak. Malam kedua diajak lagi, nolak Nabi. Ketiganya kada kawa menolak lagi, jar kekawanan, kami sudah rami banar. Ini kekawanan ini kadang-kadang jua amun kada tapi dipilih merusak. Itu rami banar, akhirnya tulak ai Nabi. Tapi ketika sampai di tengah perjalanan, Nabi itu ngantuk. Ini penjagaan Allah loh, hadirin hadirat. Ngantuk Nabi, tesandar di pohon, teguring. Kekawanan tulak, Nabi teguring. Kadeda nang membangunkan sidin kecuali matahari yang membangunkan. Siang. Siang, tebangun Nabi. Melihat sudah siang, bulik Nabi. Ketika masih halus kaya itu aja dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayapa ikam tega mengatakan Nabi Muhammad, bahwa Nabi Muhammad itu sesat sebelum diangkatnya menjadi nabi dan rasul? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makanya diajari anak-anak kita supaya mengagungkan Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita diberikan taufik dan hidayah. Makanya disampaikan di dalam hadis ini, tidak sempurna iman kalian, kata Nabi, sehingga aku lebih dia cintai daripada dirinya, daripada anak-anaknya, daripada orang tuanya, dan daripada sekalian manusia. Apa garang hadiah cinta lawan Nabi? Kalau orang sudah cinta lawan Nabi, nang ngarannya apapun yang disuruh oleh Nabi itu ringan hati mengerjakannya. Masjid bagus sudah, AC-nya tiga buting, kipas anginnya banyak. Adakah nang meisinya nih masjid? Adakah, kadakah? Kita lihat nih kesuksesan acara kita malam nih. Subuh kena berapa ikung nang sembahyang di sini? Ayo, Subuh kena orang adzan, "As-salatu khairum minan naum." Jar sidin tarik selimut. Naum, guring. Ini subuh kena berapa ikung nang sembahyang sini? Imam lawan makmum ja, Ustad, jar. Inya pernah di daerah sana. Kaum masjid nih sakit kepala sudah. Setiap subuh nah, "Ya Hayyu ya Qayyum." 40 kali sudah kadada nang datang. Setiap hari kaya itu. 40 kali kadada nang datang. Kadang-kadang sidin sembahyang sorangan ja. Sembahyang sorangan tu gin diniatakan sidin imaman lillahi ta'ala. Dikesahakan lawan bini, "Kayapa pian sembahyang subuh kadada makmumnya timbul imaman lillahi ta'ala?" Jar sidin, "Kuniatakan ai malaikat nang umpat di belakang." Kamamuyakan sidin, ha? Kadada nang datang ke masjid, habis sidin sudah 40 kali "Ya Hayyu ya Qayyum", tambahi sidin pulang 10, labih 50. Kamamuyakan sidin, kuciakakan sidin di mek. "Api, api," jar sidin. Nang guring bangunan, ada nang betapihan aja. Ada nang lawan handuk keluar, ada nang lawan ember, ada lawan macam-macam. Datang ke masjid, wah, bedirian di lawang. Jadi jar buhannya, "Manggeramput ikam nih, mana ada api?" Jar sidin membalas, "Kada sembahyang subuh tu nah api neraka," jar sidin. Kamamuyakan sidin kadada nang datang sembahyang subuh. Zuhur jua sibuk, asar sibuk, magrib isya tu banyak pang orangnya. Mudah-mudahan kita diberikan taufik dan hidayah. Jadi kalau orang tu sudah cinta lawan Nabi, apa aja yang disuruh oleh Nabi ringan. Sembahyang, puasa, taat lawan laki, Bu ai. Nang laki kada zalim lawan bini, lawan anak. Hak orang, hak orang, jangan diambil. Jangan dikukut, diraup, dihanggut. Jangan. Jarnya cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kayaknya sudah malam banar. Ulun minta halal, minta ridho, minta ampun, minta maaf, doakan. Insya Allah setelah acara ini buhan ulun langsung bulik ke Pembuang Hulu. Perjalanan kurang lebih dari sini ke Sampit berapa jam? Hah? 2 jam. Dari Sampit ke Pembuang tuh 3 jam. Jadi ulun sampai subuh kena. Insya Allah, mudah-mudahan ulun selamat. Supirnya kada mengantuk. Amunnya kada mengantuk, tarus. Amunnya mengantuk, nah singgah tuh. Nah, doakan mudah-mudahan sehat, panjang umur, dan mudah-mudahan kekawanan jua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa mudah-mudahan buhan pian hajatnya dikabulkan oleh Allah. Mudah-mudahan kita keluar dari majelis ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan kita seberataan meninggal dalam keadaan husnul khotimah, diwafatkan dalam keadaan membawa iman dan Islam, diwafatkan dalam keadaan mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Salah khilaf mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.